ខ្ញុំហើយព្យាយាមបំពេញតួនាទីអ្នកឲ្យអស់ពីកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្ត mình ai thử bàn cụp rừng bàn tì rưu bông khóm oi away away bàn đôi chất nẹ trong cụp rừng bàn lời away away miền hạt cụp cron tựp cát làng bàn bê khlá nẹ kết thả rừng nâng bàn lọ tại bài chỉ khôi bọn ọ tư vinh away away bàn xa màn mình trở tì bờ bồn nẹ cướp cà phê yếm đỏ cầm rắt cà nghiên nút bàn xâm rạch tại bờ bồn nẹ mình cướp cà phê yếm cầu mình tốn đỏ cầm rắt sẽ cả đây bà thân à mình bàn xâm rạch lời mùi vinh tiết bê khát nẹ chẳng ở kỳ lọ tại mình bỏ cót tha kê chong lọ đuổi nẹ kịch tế. Sát lô miên xâm pi cam xìm xìm khỉa. Miên ổ bạ nè sai xân xóm mô khô khỉa. Nẹ khlá. Miên kì chùi. Tại khmiên bọn ở kì chùi bàn. Nẹ chong ở kì bàn lọ. Tại bà kì mình prôm. Phương lọ được luôn anh. Có cái nơi tệ mình ai cài bài chí vứt kế bàn. Nẹ mình ai tự tu hò cắm chùm nụ kế bàn lời. Nẹ nà sang cắm nà. Trời tự tu hò này cắm nụ huynh được luôn anh. Khi miền nẹ nà tự tu chùm nụ nẹ nà lời. Riêng rôm tự tu school ca bất tha. Khi nhóm prang ọc bí xe mặt tập hiệp rồi bỏ khi nhóm trầm năng hơi. Sát lô miền cam chìa rồi bỏ khi luôn. ក្នុងពុទ្ធសាសនាវាថាបារមីសំដៅទៅលើគុណធម៌ដែលជាគ្រឿងលៀងជំរះនៅបាបអកុសលឧបមាដូចជាទៀនជំរះចិត្តកំណាញ់សិលជំរះពៀវរីនៃខមៈបារមីជំរះការជាប់ជំពាក់បញ្ញាជំរះភាពល្ងងខ្លៅវិរិយៈជំនះភាពខ្ជិលច្រអូសខន្តីជំនះ ចិត្តខឹងក្រោធសច្ចៈជំនះភាពវិជ្ជវេទៅអធិដ្ឋានជំនះការបោះបង់អធិដ្ឋាននៅក្នុងធម៌សម្ដៅទៅលើបើតាំងចិត្តថាធ្វើអីហើយធ្វើឲ្យបានសម្រេចមេត្តាធ្វើចិត្តឲ្យតិចសឡាញ់សពសត្វទាំងអស់ឧបេក្ខាមានចិត្តជាកណ្ដាលទាំង10ហ្នឹងលោកហៅថាទូសបារមីឬក៏យើងហៅមួយទៀតថាពុទ្ធការកៈធម៌ធម៌ឲ្យបានត្រាស់ដឹងជាពុទ្ធមានន័យថា
ព្រះពោធិសត្វនឹងសន្សំធាតុល្អល្អល្អនឹងទីទីទីរហូតដល់បតីរបស់ព្រះអង្គនឹងជ្រះស្លាស់ពីអកុសលភាពសៅហ្មងទាំងអស់នឹងបានត្រាស់ដឹងអញ្ចឹងពុទ្ធជាមនុស្សខ្លាំងពូកែដោយសារព្រះអង្គបានបំពេញបារមីទាំងអស់នឹងបំពេញបារមីក្នុងបតីរបស់ព្រះអង្គច្រើនរហូតដល់លុបបំបាត់នៅភាព มัวเมาสาวมองอกุศลรูปเพตุสะโมหะขังยะนันสอบกุมกวนไอ้ตรงอ้อนั้นอ้อลีนเด้อจังบ่เกิดปีเปียตะบารมีของพุทธศาสนานั้นอาจคอกพลายปีเปียตะบารมีได้ยืนทรอบดังในขนมไปนี้ขมายยืนเอ้ยถ้าบารมีเนี่ยนี่ปะกายบารมีเนี่ยนูปะกายบารมีวัดนี่ปะกายบารมีวัดนูปะกายจังงะ บกิดปีปุปปุตปองปรินิพพานเตหายรลุดอหรลีให้มันมีเสสสารขันนิขันนุในใจในใดในจูปอาศัยหรือก็ท่านนี่มาสมไอเนี่ยนุมาสมไอปองดังปองลืออัติบ่เมียนเมียนเจียอมนุชิตเทวดาได้ทายรักษาในกลายนั้นก็อาจดังก็อาจลือบานบรรทัดตอนเลยยืมเมียนบอนเมียนก็สาวหนึ่งเอาคือจุยได้เติบไอคือจุยบานยืมมันไอจะสมเกฟรีฟรีบานเลยจังไปยืมจองคลายเจอมนุษย์เมียนบารมีบารมีคลางปุ๊กแก่เธอพี่ยืมสินซ้อมในบารมีต่างดับใหม่ใหม่นั่งเบอร์มันบานโดยเปรี้ยก็บานคลาดได้ใจถือเตียนเด้อ ใจรักษาสกายวิจารนั่งละอธรรมเถอมันปะปอลถูกไอเนี่ยเราเตะกระไรกระหายเถอะมันจบจุ่มเปะมันประมูลเอากระสอบห่วงหายคลังไปเถอะหรือจัดเรียงตะเลียอย่างนั้นนะไอเรียนโซดเมียนกาต่อสู้พิเยียมเมียนคันเตยเมียนอำนาจเมียนกาตั้งจัดเมียนเมตตาเมียนจัดจิ๋วไปคานั่งเอาไปจ้าในขนมจัดเถอะหลายนึง ยืงหาทำมนุษย์นั่งมนุษย์เมียนบารมีเตือนนามเอาหน้าเกศลังกิจโจชิตเกรอบอ่านดอยอำนาจในกุณฑทอำเภอละอได้บุคคลนั่งบานสางบุคคลนั่งก็จีบบุคคลเมียนสมาร์เมียนบารมีให้เบอร์เตวดาก็ตามท่ารสาบุคคลนั่งได้เตือนนามเอาหน้ามนุษย์ได้เตวดาก็ได้เกศลังแต่มนุษย์ละเนี่ยเมียนกุณฑทอ มนุษย์มันล้อควักกุณฑทอตัวเจียบอลตั้งยุบตั้งไงมันเด็กมันปูนก็เกจุยบานในเปรูวัดเมียนไอเธอเอากิจุยบานนะขมายยืนจุดจันยัยท่าจังไอเตวดาจุยตัวละจุยครูนไอสันขนมในนี้คือถ้าเตาบุ๋มปิงบอลก็ซาลเปิลอ่อนนั่งไอบานจราอันไอขนมทอดถ้าใบยืนเจียมมนุษย์ล้อเตวดามันจุย เตวดานั่งเมียนตุเตียนอุตตรธาเมียนตุกตุกภัยขู่ทนายให้อัดมาจุยมนุษย์ล้อนั่งเตวดานั่งเมียนตุเกิดตุกตวนเตียนจึงตอนเลยยืงเพิ่มปืนลอยเชิญบนกสาลเชิญเมียนเมตตาอับสายเมตตาเราสับซับสายเมตตาเราเตวดานั่งขบตีขลายเนาะตีวัดอารามเนื้อเตี้ยสมัยไอ้ยืมสายเมตตาเกิดบานศอกเต้ยืงโกตุตัวสิกรีสลายนึงแต่หลับมาวิ่งได้ยัง บารมีคลางบุกไก่คือการสันซอมมุมเปลือกคุณทอในขนมจัดบายยืงในปีนาได้ยืงเมียนคุณทอสกิรลอนังเฉินยืงเมียนบารมีอยากเกศลังกิจโจจัดเกรอบอ่านแต่มนุษย์ต่างเตวดาอันโมตเนีย สไลซูสไดใจแมงกุลขนมจีวิตนั่งเวียสไลบนจ่าพ่อเวียสไลกาปรังแปรงของปัจจุบันพ่อ
bạn nâng bàn phượt tiền ở xa xa châm mai châm ơ thư lo bìa tây tại chiết chỉ nẹ miền xung bì bồn bùa máu ở nâng cái thư ấy của người ấy đây rùm xong tiền bạch bọn nâng cái phẳng phê hiền sâu sẽ cục mà nụ trâu to su phí dìm hai miền tâm nẹ tâm nồng lọ cho môi mà nụ chung bình khuôn chẳng việc bàn phát bọn chạp phóng phát bọn thầm mây phóng rùm tiền cài với cha chất chất cũng nật phung phung thật tiết anh nâng cái bàn châm rộng châm ra nè chẳng bây dường sau bọn cha dường complete phẳng phê sang bọn thầm mấy ưu tiêu hợp đối chế ca bàm ra mẹ đà bị đà ca chế riêp chăm cài với cha chất cầm nật nâng ở bàn phung phung rù rê rẹ tẹ bị xâm đầy cú xóm chế đăng tiếp của chả tùm hãy miễn ca tỏ su chi yếm smart trống nó không thua lục hạ thái chiếm chi nẹ miễn sal nó phía xa bạch chế bón kê thà mà nụ chả rạch lấy thân nâu chẳng đòi ẩm nạch này bón nâng chui ao dương miễn tầm lấy kê xả lãnh kê chô chất tê và đá có chui thay ra xa dương đài chẳng dương hiệp chom khuôn dương nâng ở thay thân nô đòi côn ở thó hãy xả đấy xu xả đấy màu tam khổ gì dương mình ai cũng cùi chăm trong bọn xóa nơi bàn xả đấy xu xả đấy bây giờ dương ở bàn hiệp chom khuôn bằng cao xả đấy xu xả đấy nâng xả mẹp khuôn ai nhé vì bố xả đấy xu xả đấy chỉ chung mua này côn ở thó bọn có xó ca tổ xu ca hiệp chom chả đi à mê đi dịt bàn thầm thơ ấy bàn thay thân nô xả đấy xu xả đấy hầu châu chùm rong chùm ra thưa ơi chỉ vật nâng bán cục buông cục buông miền kê cổ rụp miền kê xả lãnh đòi xì cả đây cao cả rài mình mang khoản là cổ rụp xả lãnh đòi xa khoản là tu này tiếp anh kê xả lãnh dưỡng đòi xa dưỡng chìa mình nụ miền côn là thó cua chìa tì cổ rụp xa là thó ca rụ nợ bà cọp đòi xì cả đây thay thân nâu nâng thưa ơi nè đất tay bàn sóc hơi bọn của xóa nâng chui bằng cao đỏ ca ở dương bàn rô plâu rô si tù tiến đó sẽ lại bánh hải của chế tạ bàn chế tạ tơ mục rùi đòi xa cầm lãng bồn chá hướng bìa tây tạ màu phong đòi xa cầm lãng bồn thơ mây ca tò su chi dìm bê bà chế bòn nâng phong chân dương prắng co xa ngầm bờ lọ bồn cơ xóa thu tiên rẽ xa xa châm ra em phía vấn đía bồn cơ xóa nâng ca ơn là ơn khó nông chất bà dương sở đây xuống đây có cá ấn tê và đá có chui bạch bạch thay ra xa dương chìa mà nụ lõ chìa nẹ miền côn nợ thọ đài dương khai tư chìa nẹ miền bọn cứ miền bọn nợ khăn ông chất nẹ miền bà ra mây cứ miền xì cái đầy lõ nâng nợ khăn ông luôn nợ bàn chả tờ nà mò ná mạch bọc khom ở kê xả lãnh kê xả lãnh kê chô chất tèm đó đòi à nụ phiếp này ông bơ lõ này tực chất lõ này cài vì chà lõ rồi bà dương nâng ai nâng chìa mà nụ đại miền xà rấy chìa mà nụ đại miền bà rà mấy chìa mà nụ đại châm ra nơi xì kè đầy sọc xà mẹp khu luôn ai phong xà mẹp nẹ đốt tay phong ảnh mô tình đi. Thông đám nụ dưỡng với một tay tầm miền cho nó quá khát nế nụ vì mình là ổ cục đọc về. Bạn thầm nụ dưỡng đọc về tầm miền chất sọc cùng cái nế mình sẽ mơ khuyên hướng cái là ổ cho chất chạp ta cái khó nế khó nụ tịnh tụi chung một bằng hình một bằng thai một bằng thôi thủ ở kia nó ngả khó càng là kháng bằng hai người ta khuôn ai nó là ổ chẳng thể ai nó vừa ai chia bia vừa rìa về ngay sọc khi nên không phải chụp bàn hết từ mục tiết có ai miền bia vừa rìa mau chụp ôn chụp ôn tới luộc và cà bạch chạ khi nên không cua xa về từ nề ăn dài cả tục đại cả hai từ ngóc khi nên rước cả ta từ lọp vừa vừa mau mau chụp đây mau chụp buồn và cà bạch chạ khi nên số bảy không từ mẹ từ nồi chụp đây buồn nó cũng miền bia vừa rìa nó khi nên chẳng từ đại chẳng bàn được không thoa vì thì sắp xa thua chất nâng tới chạy và ông ở dương chạy
mưa khơi kê lo ưu tiêu thật bờ kê chẳng nghe những ngàn phơi cái kê ai lo đòi về cha bờ kê về cha kê mà sơ bù rút bà nè nâng chui nè ca nghe đi nô ấy mà sơ bà càn luôn thế ấy bờ thà nè nâng cái gồ chẳng nghe những ngàn về cha nó cũng sơ bù rút bà nè chặt cái này lo có nà nì say cái này mau chẳng việt phương mách bờn việt sna ca sân xóm cái này mau chẳng chẳng mưa khơi giờ nói lo kê tới vì ở sau mùa mà nâng bừa khó này thì mẹ mà này thì dương mình cài mình chui vào đài vào đài nên thì chui này nuông vào đài vào đài chứ bên nu khá ai từ tu cả này nuông bán mà nu khá ở bán này nâng chẳng bán cho nội địa bấy để bằng sầm đài anh ta bởi nè nâng cái của mình lõ về cha của mình lõ thay bằng chất ở khó tiết bọn ở dương trẻ bị cha ná tha mình nói nâng của bông tài chứ ăn miên bẹt mớ hay ăn miên bài hộp tiệt nơi cả đá việc đại hài tại dương cua tài khăn sọp mình nói đây của bông tài chứ ăn bài hộp nơi cả đá việc ăn bẹt mớ nâng rư của cua ấy hẳn nặt nhưng bất chỉ kết thật cua ấy hẳn nặt để bọn bình thường thiếp nâng trong giấy tha nẹ đại thường bửa cọ tổng cai quả cọ vía cha quả cọ chất nâng cô cả đề thay thà ô nè đi sân xóm ba bậc cam pia về đi spia sẽ cái đây tục nâng tay về ngay không ngần nào có thể chết cao chuyện rượu bay để cha là sâu rồi cai bơm một cao chuyện mà nu cũng pri về tận đi nâng á sân xóm cam nom ở ban sẽ cái đây tục đào khuôn ai dướng nè bị cha rồi nè tới chỉ cao cả rồi nè mẹn thay lược tầm cá người bắt nó tất tất chặt nâng và cọp đòi bà nhá mưa khơi về chẳng ái tới chia miền chất cả rồi ná chọn chui thử mấy cháu bà cô nâng rụi phát bì bìa và rìa nâng mau bì bùa trở rộng tục cam bìa và rìa nâng về chẳng ái ná để sang bửa cọ tăng cái tăng vị trà tăng chặt nâng đặc biệt dừng chạy mưa khơi chấm nội lò rồi bỏ kê chẳng bỏ ông bình thiệp đôi chì bì khóc đại tư bằng sổ cân nặng con ông bấy tiền cân nặng bị xả sập mất lại nào phải lạ coi chia tranh tới hơi tục tật lại lo lo giờ một đề thôi chỉ gì vô phờ phè giang nát mình đúc non luộc này vừa mình chế bàn lo khục đọp sổ lưng để về miền chấm nội khoa khát vấn thế dừng riêng chập vô chấm nội lo lo máu lược tật chặt ở nhà nâng phẳng vừa lo bừng rị sẽ đầy lo thời tiết hai bờ miền chấm nội na đại mình lo dương chui prap đòi chất cả rồi ná trong ai nè nâng bàn lo bà xá ọt miền bầm nón chọn bình lịch phương ai nè nâng ọn tà rài chẳng dương bàn bón tăng xong khang kê lo kê dương trịch o dương bàn bón kê mình lo dương chui này nóm đòi chất cả rồi ná dương cập bàn bón bà nè rương kê tự tu bị dương bàn mình bán là nâng chia sẻ mặt phía bà kê bà nè bà dương khoa bà nhá nâng bê đầy dương phép kê hay kê mình tự tu kê chàng mà vinh dương cao tốt chua chê vinh à nâng dương miền bạp đời xa dương khăn kêu khọt mùa mà nâng ai chân tôi lê riêng mơ chùm nọc lo lược tất chất đo tâm lại đọc nê tự vinh tâm hóa dương sang mất tự phép bạch bọn phong hay dương ọt miền bia về rìa từ lô khăn một phong hơi khôn ông chỉ vứt đầm ná khôn ông song xa rồi vọt nâng cùng mình sơ miền bà nhà đây cả ná dương mình sơ miền bia về rìa.
bịa tha ạ mình nút tam này so sánh miền này tha nẹt nào gọi đó đại mình men cho mình nút hai tha ạ mình nút rùm chồ tiếng tê và đa mọi bề bề sai nhà ruộng bài đề chan so được cài ạ mình nút nó miền pì bờ phết cứ ạ mình nút thân ạ cú năng ạ mình nút thân ạ tiệp ạ mình nút thân ạ cú bản đo tê và đa đôi chia ruột cái tê và đa cả sự tê và đa cái miền sẽ đầy sọc chơn chương dương miền này dụ về chương dương bỏ sụp bỏ cái sạt chương dương lẽ khăn ruột nơi cái lò chương dương chấm này ạ mà nụ thân ạ tiếp đôi chiên prai nó ruột để chan sâu được cái nâng rộng tục lùm bạ vi thân ni ọt bài ọt tức đây cầm lăng cầm này khuôn bàn thật vừa bị tay tạ chiệt màu ạ mà nụ khá miền rất biên nằm này ai thưa tục bọc mình đánh chung buồn mà nụ khá đại miền bia về rìa lọc biệt biến chỉ vượt nhẹ tay rồi có bố cô nâng sau tầng cái chất nâng có mùa màu mộc mạnh tuần chế ạ mình nụ ai mình ở cả liệt châu thừa bạp châu khăn ông khuôn bố cô nâng ấy chế đá âm chẳng tay chẳng hai bàn chế bảo ông áo dương miền xa lần khăn ông khuôn miền bảo tân nạ trái chế tì bừng tì lực bố bố ạ mình nụ nâng mình sơ hiện thừa bạp chung bố nẹ miền xa lè vì bố kì miền lẽ khăn ru nơi miền bọt bình chìa bọc kê đại bởi thư bạp nẹ miền sớt ạ mà nụ nâng miền tù tử vinh bởi ạ mà nụ khá chia sở mà tật thẻ ạ mà nụ khá chia mở cha tật thẻ tật thẻ ạ mà nụ khá sọt bôn sọt bạp đăng khâu đăng thở ọt thư ở khỏa đề bởi thái ạ mà nụ khá khâu đấy đôi ta mà nụ dương chẳng lẽ mà nụ khá thư lọ đăng khâu đăng thở mà nụ khá bia liều à xài chìa mai chìa ừ đó bê ạ mà nụ nâng coi chẳng này mình bật gọt thật tê và đá sát tê và đá là ồ thằng ồ tê ạ mình bật gọt thật ạ mà nụ nâng sát tê là ồ thằng ồ lê chẳng nợ bê đầy kì châu mò sinh thật ấy dương thư mạch đăng thà ạ mà nụ nâng chia sà mà tật thẻ rư có mạch cha tật thẻ ấy dương chia mà nụ mấy dương miền ạ tạ xin nhiên ạ bàn bà sà bồ m chi khâm nà ớt dương mình ách nâng cầm nọt đăng thà mà nụ nâng là ồ khó cho tụi mòm nè kê mò châu dương dương đang thật kê màu bì ná dương chê lư thật kê thà nẹ ni nẹ nu tới dương mạch đằng vừa ọt tăng đằng tạ xin nhận bàn kê mạch phong nè bất nè con thuốc của mình ai miền chất ọp mơ nghề ạ mà nụ đá bì bùa bà dương miền chất khỏi cho mùi kê kê ai phước bạp dương chẳng đại ưu tê hoa thà bông bông khá tư prey tư phnum một xong đầy ở khó thế ạ mà nó ai chạp cũng hóa thuộc bạp bố cô nâng bản chứng dương ai xong đầy ca rộp án chung bố ạ mà nó đưa nâng bất tế chứng khi mà dương chú chất hai chân niên bất tế chỉ ạ rắc cái tế vật đá đại thai ra xa nâu phùm khùm đồng bòn nâng tế rưu cơ dư rốt cái tế vật đá nâng đàm chớ đây khi mà dương chú chất hai châu nế thơ ạ rốt ạ rẹp nế bịa nâng bịa bì mỗi rục cả tế vật đá đàm chứ mỗi a rắc cả tế vật đá để thay ra xa đồng bọn phùm sọc nâng nâng không thua thả bà có lộ bọt nâng bị khẩu nâng xa mê nâng bà xã bà xa nâng xài mê ta đò mà nụ đò tế vật đá chứ bị xét tế vật đá nâng chung nâng chui thay ra xa bọc cô nâng vĩnh bọc bởi thô miên này thả đòi ẩm nạch này dương chìa mà nụ lọ nâng tế vật đá có tam thay ra xa đòi xa dương chìa nẹ miên bọn nâng ấy chẳng dương mình ai bưng bài bài bòn sòn buông xuông sông bò ở kia một chua dương đời dương mình bàn phẳng phèn vừa lọ được luôn ai nhé hay bây dương miền mà tự thế miền bà nhà cho bà lo dương cầm nọt đắng dương phẳng vừa lọ tới phò lọ cuông nâng bàn này dương sai mê ta tới đó tì và đạt đấy đó mình nụ đấy mê ta nâng ấy nâng đó sẽ đây sẽ lãnh cao rộp án tự lọp mọi dương mình chẳng dương sầm đại ca rộp an chỉ mùi mình nuốt phong chỉ mùi tê và đá phong dương thui chỉ mật mình nuốt phong chỉ mật nâng ạ mình nuốt phong miệng ở cả ai cà pi bật băng rìa riang an đài cà pi xích đầy bờ mạt nâng bàn đây nơi sầm ai bột thứ khác miệng bị khẩu sám dập ong lục cung nâng con ông prey nâng bên này con ông prey nâng ạ mình nuốt nâng cái ở trong ai lục nỡ buộc lại cái nỡ lục tới rung khan cái chẳng cái lồng lục sọ vềnh tên tài phânê liên mòn đạt liên thân mọc thung khlân xoay tơ xùm lên cùm riêng bà lại chứ lộp hay rụt chào cái này nữa bàn tự chùa bà sàm bút bà ông
đăng rừng đăng hai cô bọn bằng riêng thổ sai mê ta đó bị khổ tiếng xam sắp ông nâng thả thơ tà lọc một cái nâng vinh xoát chìa cả này mê tử sốt đầy nhận vô mà xa này muốn bà sang tử sốt nâng rồi đó kì lê rừng muốn lúc tử sốt cả này hãy xếp và khó mọi rụt ở nâng và khổ nông này nâng mẹn thọ đánh khó mọi chìa cả này mê tử sốt cứ sốt sai mê ta đó bộ bộ sọp sát tầng ơ ạ mà nụ mọi bệnh bệnh xa cháy xô mọi bàn sẽ đầy sọc rụi phọt bị tục tốt tầng lại tầng buông nâng hay khổ nông rưỡng nâng nơi bê đại bị khổ xong sai mê ta bộ bộ ạ mà nụ đầy thơ lọp tầy khăn sọp lúc bè mau tía thua con xa lúc khai anh khuôn thua chìa miền nốc mau tất tù ba tất tù chì vô bì bà sáng bà mra bà sáng tờ bình đại à nụ phiếp này mê ta chứ sợ rộp mô vinh dương mình ao sọp ạ mà nụ tế dương ai cổ rụp bù chìa phai ca phai nôm chùm này ấy hai bánh nà cổ dương mình ai nâng bưng bà ai chuộc về sân nàng cùi tạ bài cùi tạ bòn đáy bì bù ạ mà nụ nâng có miên cam rồi bà kê đài dương có miên cam rồi bà dương chìa sạch lốt đại trái ruột nâng có nông viên vọt ở sáng xá miên tục riêng riêng luôn dương có miên tục tê và đá ạ mà nụ nâng có miên tục đài chân dương sai mê ta đó sọp sạch tăng ọ dương prang sang bon sang có sáu sang bon ba rồi mấy sang bảy nhà sầm hẹp khuôn dương hai dương sai nơi sực đây sài ní đào manu đào tê và đá đào ạ manu tầng ở nâng đâm bay ban sực đây sọc đài nâng dương thừa mật chỉ mùi nâng manu phong chỉ mùi nâng ạ manu phong an mô tân ni chứ mình đang khuôn chèo chào chán ăn chật chán smok smang chán kịch chán bị bạ chật chán dù dù tới khoái chứ chung ngư phơi chất đôi mình đang khuôn rồi hốt đó thật nặng mình chia chật lệnh bán chỉ vượt nẹ nâng vươn vươn rộp sóc mình khởi lời riêng cái prai khai tới chỉ bức sở quân mình chọn thưa ấy chất mình lúc liên rồi như rìa mình stu stia về khách tới chỉ phay khai cụp rương rương ná mình cua phay có phay đài tha mình chọn kịch tê tài chất chết tài kịch hai kịch tranh tại rừng khóc khóc. Bởi hai chị đo bê đề nẹ trời xâm rạ bị ca nghe khá. Bần thoi xâm biệt khá. Miền bê lùm hai khu cơ bà. Hai riêng bắt đo sẽ cả đây xa lãnh ai khuôn ai rươi rươi thà. Xô mọi khu nhóm bàn sóc, rụi phót bị tục. Xô mọi khu nhóm bàn sóc, rụi phót bị tục. Nực đào biển đi ai bàn rươi rươi. Hái tùm lốp hai chất ôi một nơi khổ nông phá tế cư rụp cài nẹ vinh. Cùng ôi việt đá à nà thá chả ràng bê. Tùm lốp tam đàn vi bảo vi tầy ná dương tam mờ vi. Hái bảo vi kịch rương khóc khóc tùm lốp tiên vi mộc vinh. Mực kịch rừng bạch chợ bón, rừng lọ lọ, rừng nuồm ở chất sạp bái. Hái cùng sư nấc rừng cả đai cả hai bê, cùng sạp đai cả rõi ấy. Riêng plích tư, rừng nà hù hai ở vị hù tư chọc. Hái rừng nà mình toàn mực đòi tí, có cùng bụi bê ấy.
chụp rừng ná, đọc rừng nâng tờ. Cũng bằng cách rừng sắp bạc nì mất, mốc bằng lại chất khuôn ảnh ấy. Hai bờ miền bếp, riêng thư sẽ mạp thị khá là phong. Vì chỉ rừng lũng bạc vực hạt chất này nè. Tái nẹ trời tới phía dìm bằng tích mặt đòn, bằng tích mặt đòn. Miền nẹ ná chùi nẹ, cậu bị nẹ chùi khuôn ai lời. ពេលខ្លះយើងមិនដឹងរឿងគេទាំងស្រុងយើងប្រញាប់កាត់សេចក្តីវិនិច្ឆ័យទៅការសម្រេចចិត្តរបស់យើងពាក្យសម្តីរបស់យើងវាទៅជាខុសទៅវិញអញ្ចឹងបាននៅក្នុងធម៌ពុទ្ធឲ្យយើងពិចារណាមុននឹងសម្រេចចិត្តសរសើរឬក៏នន្ទាបុគ្គលណាមួយរហូតដល់ព្រះអង្គសម្ដែងថាបើសរសើរមនុស្សខុសយើងអ្នកសរសើរនេះធ្លាក់នរកដោយគេច្រើនទម្លាក់អញ្ចឹងហើយបើនន្ទាមនុស្សខុស ແລະនៅរួចដោយគេច្រើនទម្លាក់ដែរអញ្ចឹងត្រូវការការសង្កេតពិនិត្យពិចារណាមើលថាវាសមរម្យវាត្រឹមត្រូវប្រើសមត្ថភាពបញ្ញាស្មារតីគួរក្បាលរបស់យើងកុំឲ្យគាត់ណាគេបង្ហាញអីតិចយើងលួងតាមគេអញ្ចឹងយើងបាត់បង់សមត្ថភាពគិតពិចារណាចិន្តមយៈបញ្ញាបញ្ញាកើតដោយការត្រិះរិះពិចារណានឹង យើងមានតែសុតមយៈបញ្ញាបញ្ញាកើតពីការស្ដាប់ណាស្ដាប់ណាស្ដាប់ខុសឬទៀតដែលអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យយើងសម្រេចចិត្តខុសដោយសារយើងខ្វះបញ្ញាថ្នាក់ពិចារណានឹងឯងអញ្ចឹងយើងប្រយ័ត្នប្រយែងកុំឲ្យយើងគាត់ទៅឃើញអីតិចយើងប្រតិកម្មទៅលឿនពេកដោយមិនបានស្វែងរកព័ត៌មានស្វែងរកហេតុផលឲ្យបានត្រឹមត្រូវ ការសម្រេចចិត្តរបស់យើងនឹងវាទៅជាមានទោះមកលើខ្លួនយើងទៅវិញវាយើងចង់និយាយក៏រៀបចំចិត្តគំនិតដែរព្រះអង្គសម្ដែងប្រាប់ភិក្ខុសង្ឃឲ្យនិយាយមើលកលៈទេសៈឲ្យនិយាយប្រកបដោយបញ្ញាឲ្យនិយាយប្រកបដោយទឹកចិត្តមេត្តាມັນមានបំណងធ្វើឲ្យគេក្តៅក្រហាយឈឺចាប់អីទេយើងនិយាយ កែតម្រូវក៏ចង់ឲ្យបុគ្គលនឹងបានល្អសត្វទៅជាមិត្តរួមជាតិរួមកើតរួមចាស់រួមឈឺរួមស្លាប់ទាំងអស់គ្នាសត្វទៅជាអ្នកមានទុកទាំងអស់គ្នាសត្វទៅជាអ្នកប្រាថ្នាសុខទាំងអស់គ្នាអត់មានអ្នកណាមួយចង់បានទុកមកដាក់ខ្លួននេះហើយវាគួរឲ្យអាណិតណាស់ដែលយើងទាំងអស់គ្នាសត្វតែហែលក្នុងសមុទ្រទុកគ្រប់គ្នាទាំងអស់ចង់ខ្វល់យើង លះបង់កាយស្លាប់ចោលរូបរាងកាយចោលឆ្អឹងនៅលើផែនដីនេះដូចគ្នាទៅអវអមមានអ្នកណាអមតៈអីទេចឹងសត្វទៅជាអ្នកមានទុក្ខរៀងៗខ្លួនទៅចឹងយើងប្រើប្រាស់ពាក្យសម្ដីកាយវិការចិត្តគំនិតនឹងដើម្បីស្រោចស្រង់ខ្លួនយើងឲ្យបានរួចផុតពីទុក្ខផងដើម្បីជួយសង្គ្រោះអ្នកដទៃដែលគេមានទុក្ខនឹងជួយណែនាំបង្ហាញផ្លូវឲ្យគេរួចផុតពីទុក្ខមានទោសមានកំហុស មានការលំបាកយ៉ាងណាយើងជួយសង្គ្រោះដោយមេត្តាករុណាអញ្ចឹងយើងអ្នកជួយនិយាយស្តីឬក៏ប្រើប្រាស់ថាវិការកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តនោះគឺយើងបានបន់ដែរដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គឃើញមនុស្សក្នុងលោកមានទុក្ខព្រះអង្គប្រើវាចាររបស់ព្រះអង្គដើម្បីបង្ហាញផ្លូវឲ្យរួចផុតពីទុក្ខអញ្ចឹងពាក្យសម្ដីរបស់ព្រះអង្គមានតម្លៃគេកត់ត្រា រាប់ពាន់ឆ្នាំហើយក៏គេនៅតែគោរពប្រណិបត្តិថ្វាយអង្គមពុទ្ធមិនបានទៅធ្វើសាលាធ្វើពហិអីទេប៉ុន្តែអាវាតរបស់ព្រះអង្គនឹងឯងបានជួយស្រោចស្រង់មនុស្សឲ្យរួចផុតពីទុក្ខច្រើនអញ្ចឹងយើង
riêng pra sâm đầy ai miên bì giáo riêng bì chà nà đòi bà nhá bì nứt bì chay ai bàn cụp chung chui môn nâng bà rất cắm môn nâng sâm mẹ chất bì bà rù vẻ ai thư ai ca sâm mẹ chất bà dương khó nô mẹ miên vượt bà đệ xa rấy mô mẹ miên tốt hay nô mẹ miên bạp tự tiết phong bà dương sơ xa rư cô nâng tia khó mà nụ nâng. Nơi cái lấy mùi mùi tôi chỉ rọt cái đấy ấy cái chân cái đấy vọt ở rạm cái đấy. Để tôi dùng xàm kì cái này tư, xà lãnh cái này tư, thư ca mùi cái này tư. Ở dương thá sử dụng bệnh đọc bế ảnh vọt trẻ sẽ đáy với bị bà. Vì bị bà nâng hai mà nó hỏi sắp xa rụp rụm phẳng phẳng. Vì bố vì thờ ca miền thô đã chỉ tức xá thư ảnh rụt nở thư ca mùi cái này cát. Đại bộ phụt lục hào thà xà ra ni ở thò miền bộ mùi. Mùi mê ta cài cám. Ơi thật ca thu ca nghe nó có bộ cọp đòi mê ta đấy. Chùi khả ní mình giờ hồi tật luôn đấy. Hay mê ta vẽ chạy cám. Dây bì rù bì xa đã khả ní. Tiếng chung phú múc tiếng gặp mạng múc bọn xâm đại nhàng tiết. Bên này dương hỏi ngay đôi thị. Chú chân dây bì rù nó múc hăng khỏi. Vậy khó đã khả nế chẳng thầy chẳng. Vì ọt ai xa mà kì khả nế tới cả ở đây. Vì bố vì thở miên mục tầm mối xa lành khả nế. Tầm chung phố mục tên gặp bằng mục. Nâng mê ta mà nô cắm. Chất cầm nứt kết bì khả nế nâng gọt miên chân này. Nó sẽ ọp cung cuồn đài. Hay xa thiệt là nạp phố ký. Chạy chạy mình lệ. Mình dô ta mình ai nhé. Và kì bán sóc đài. Mùi tiết nó chính là để mình sở lưu thơ rùa nơi nâng bạ bài là khả nế. Nhưng hồi ngày đôi thầm mình cọm sở lưu thơ cả nghi, stong đa, cả ảnh vọt nâng bạ bài là khả nế. Bờ khóc khả nế, bởi bị bạ rùa nơi mùi khả nế, mình ảnh xa một kì cho mùi khả nế. Hay nâng mùi tiết, tất thể xa mai nhật ta, chất cùng nhật nâng có bạ bài khả nế, mình miền miền nè. Trong ta chân nè, trong ta bực hộp và tiên dơ màu ta thở luôn ai nhé. Chúng với tôi là thật sự mà chức nông thả bản nâng riêng miền chất mê ta riêng chạy rùm lê riêng rù nơ bực hộp đôi sở thó ấy bảo ông xong đánh thế tên chùm phú múc tên cũng bằng múc từ cái lấy nâng bàn sóc từ bàn chùm rán. Tớp nôm mấy miền xa mấy ký. Hãy nôm mấy chế cổ rụp khá nế. Nôm mấy bán sẽ cả đầy sọc. Nước là lực khá nế từ bình tâm mắt ở chất mê ta. Hãy bây giờ gọi là thả mau sẽ rụp rụng khá nế. Thảm ký hết bắt này dưỡng ọt miền thô. Nâng lực khá nông khá luôn rồi bó. Sẽ mà chức nâng khá nông nâng. Nâng ọt ai xa mấy ký khá nế từ bà nè. Chúng tôi là thả dưỡng mấy nè hiền ọp rụng khá nông ánh. Riêng tùm lẹ sẽ mẹ miền nè. Đó sẽ cái đấy sẽ lãnh đó luôn ánh phong đó cồng càng nghiệp phong. Hồi đi thả riêng xâm rộp xâm rùa xâm rộp khuôn khla đã khuôn khla kê gọi đã khla nâng tư bài luôn ở chung mùi khí nì bàn sóc hay thua càng nghiệp chung mùi khí nì tư mục màn chung mà ra ơn. Chất bà dương nó đủ vò nôn vò tà lại chứ. Vì chú chất ta tàu ngon lạc. Vì tàu ngon ả rõm hay vì ạch chết bà căn ả rõm khăn khèo nâng. Lò khỏi vì chết ta chập. Hồi bà khăn nông chất nâng vì xâm bô. Phịp sai mòn phóng á vì chú chất chập. Rư có chồng chăm ở rương khỏ. Rương mù mà đại cả hai ấy. Chập chồng chăm chuộp nâng khăn nông chất à. Chẳng bờ ưu tiêu thà bờ cuốn nâng mệnh bàn ọp rùm mệnh bàn miền sạch tệ xe mà đầy chui tiên chất ai mà cực hướng lò lò thế anh nâng chì vượt nâng đại gò hò cả hai vì ọp cơ sọp tờ rương
mùa mà nâng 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 chật nâng là hô tới chân đi ao phương cái đai cái hai lâu chúng tôi là dương hiền tiền chật nâng ai màu nực rộng ả rõm để nôm ai cả chật chết thả ô tí hô tha nực đòl bục nực đòl mật đai nực đòl bồn cơ xò lâm pư lô nực đòl tiền nực đòl sal để dương ban rẽ xa hai nực đòl cun bụt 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 thọ bụt xong nực đòi ả rõm ná để thua ở chật nâng chết thả rì rì xà hay chạy chạy ngài yếm bì rương mùa mà cái đại cả hai tầng ở nâng chênh nhé vô chật bà dương nâng vì chúng bà loa nà vì bà bọn nớ bạp chênh nhé bà bạp chô máu bọn vì ruột chênh mòn phịp mùa mà sao mòn nớ ca rì rì nâng ọt nơi chú mùa dương hai bởi dương miền bà nhà xa mạc đây ách tụp sát khá nơi ạ có xa để cài nơi không chất nâng đòi cầm lăng này sẽ tệ bà nhà mùi dương tụp tôi nâng ả rõm khăn khéo đôi ta có nông Facebook kì chê kì bì cho rưu cổ rương ra sau môn ấy tương ọ để kì chê tập bằng hò đôi ta rương xâm rám chẳng chá rương để mình ảnh mình bị giỏi xó dương chê thật tự tạm đá là nâng xa mà nâng chất bà dương khá lại tự chìa rồi cho chất hạt lì mùa nâng ngay và nâng tôi là dương riêng đồ chất nâng ai vì tự chìa khó mùm cho chất hạt bà kà vậy nhé bà kà nâng bàn bà à rôm nôm ai chất nâng vừa phát xa lạc bì à có sao ưu thơ đáp thô ưu thơ thơ mơ là tập bọt ọp rung phá lời chất vít vừa ai chất nâng vừa xa lạc bì cứ rương sai mòn nâng tớ à rõm nâng ảnh tiên dương ở tới khu nông rương ạ khổ xó của bán à rõm tiên dương ở tới khai rương khổ xó của bán thật nực đọc quân bụt cho bụt thù bọn trả đằng hai bọn lên miền tục thì thay nâng nực đọc quân bọn nhưng chưa thật là nâng bọn dương bắt à phíp sai mòn nâng ô tô mật tích tớ chân tôi là dương bị giặt bị giấy riêng riêng tiên chất ở một tàu dựng ở rộm đó để cao hết sức đầy chết là ở trên chiến đi đua từ tàm rương ra để thua ở dương cái đại cái hài anh ấn tiếp chất bài dương mình sự cả tục lăng hai mùi tiết cứ dương hiện và dù là chất dương thứ mấy ở lẻ bóng à cứ đừng sang mong hàng khăn ông ưu tế hoa chân này anh kê chẳng thật cùng chân này anh ấy nâng bọn kê đi khăn ổn chất ấy ưu ổn nâng sợ phương chẳng bởi ổn chất ấy tình tui cháy bán hay tiền chất ấy màu thật nâng khăn ông mục tí ta trẻ cho nâng kê miên nâng kê bán xài mê ta ấy kê bán sọc bán chẳng bán chẳng cổ xó nâng môi chùm nua ạ cổ xó nâng khăn ông chất nâng nâng tựp chất bỏ dương vừa ổn sơ miên prie nữ vì bố ạ cổ xó mua mai cổ đại cả hai tầng ổn sất tế chìm bụi bụng prie vì màu sân thật nó không chất dương hay bởi dương chế tập ở đói ở vì màu sân thật dương nâng khai từ chi con cháu bìa mình khá nè à lấy dương màu thua chi con cháu bìa vinh không nây tha ở chất nâng chế đẹp là miền sở tệ bà nhá cắt ạ có xo nâng cầm ở vì đề trăm nó không chất dương dù bê chẳng rung tràn vì chế dương đã nợ bọn có xo vinh nâng chỉ vật nâng vì sọ vì thla vì sra mà and more than the year. Bởi dương mình miễn sự thiê chứ bà loa khăn ông cảm phá là thế dương hiện bà là trẻ ưu tư xuân nế tớ chứ vật khá nhóm mạch tớ mục tiết đó chứng bởi kì phép thả lọ rồi có chô tớ bởi kì phép thả mình lọ tức định phay tớ dô bịa kê nâng màu trẻ rì bà chà ná hay
bà chất đời xa bị xâm đầy nâng tờ. Anh đang bớt dân chì dương sạp ở dưới cũng nọt đăng thà chì vượt sát lộ mà nẹ đi. Vì chì lạc tập hóa này cảm chạc phong cảm thầm mây bế bạch chữ bọn phong. Bờ cảm chạc dương lọ bốc dù mùi nâng cả bất bất lọ chì dương bế bạch chữ bọn với chạy bàn lọ tờ. Vẫn là chì vượt nâng viên mân lọ là hồn chẳng viên miên bế thờ lẽ cho màu bình. Hay bây giờ mình sẽ thi một mối mình thả với lẽ cho có mình biết lẽ cho bắn này dừng bằng sang lo thôi chất ấy chết là thôi chất ở phố rộp phong cổ rộp ở bộ cổ rộp mà đài phước bôn phước xa nâng tức chất là sẽ cảm một phép là bê bà chất bón nâng vì chui tụp sát khá đáy bơ bà bà nâng bây giờ phía xa dừng hoàng ngay cái cắt chong dồn bơ lọ nâng tức chất lọ nâng cả bộ bật lọ nâng tức cắt mẹ tức cắt ấy thì cứ tha ông bơ lọ nâng vì chui cả bìa dương ủ thì họ tha bờ dương đà phật đà si dục lục đẹp đá ba bà cam nghe nâng ai phò khổ thân ạ bà bọc kì bọc ai rư có miền hương hẻo ấy chẳng ta nâng dương bà phơ ơi ba bà cam ai phò bất nạ bờ dương chìa mà nu tu khô thở chăm bồn côn bọc đòi thò mờ thai bụng mà đái tới dương ọt đá từ khéo để bà ở cả ở bạp nâng ai phò lẹ chẳng bồn của xó nâng việc tục sạc mình ai bạp nâng ai phò bị bù dương ọt bàn từ bụt bụt ấy để bà chùm hò thì bạp nâng mà ai phò dương chẳng dương chùm ra ơn bồn xây nê tư dương đã bạp và xong bùi chìa bà ca chú bố bà rọt tà nạ trai một lực côn bụt bà thọ bà xong tớ chật bà dương nâng việp xùm bố đòi xa rạch thiệt lọ lọ đôi chì tức đầy miên xa rạch thiệt chinh châm chăng chật nâng về áp miên nọc ca từ đê phê đê bùi bà bà chật mô mau tọc xích á à nâng sát tà thiệt bùl nực nông chật à nâng sát tà thiệt chong nực nông chật đây hai bà dương xùm bố à nâng chong á bạch cái tia của dương có chong nếp chong thằng mua thằng mau thằng bạ thằng pay thằng bùi nó việt vừa ở chong với bố lục việt vừa là pay vậy bên miền ở cả na bon này là châu lụi với chặt và dương đấy bờ ta miền bon nó ba biển nợ đấy ta miền ba nó bon vợ nợ cho mùa dương thì hay không chặt và dương đấy bờ ưu thì họ thấy dương mùa mà đã cả hai một số máy nhà nâng che tầm máu à hướng là khó nâng che tầm máu bất là bởi dương riêng tầm lẹ cương sai món đặt châu một bên nơi côn ở thôn ở thò bồn của sao tất chất lọ à nâng ba với ở hiện màu này không chặt để ăn mình không luôn giờ nghe với cung tầng miền bạp chạy này này dương thọ thừa cam cha máu vừa miền bể ao pha nắng dương kịch mình rủi chứ sớm bảy tập bể co kịch mình rủi đây chẳng dương miền sự thi chưa lơ cảm cho bà loa chẳng dương ắt sự rụm chớp rụm chuôi bùi chặt hù hai che tập nhà sẽ cái đấy sọc nở lơ bịa sớm đây nè nà nè này dương chưa chẹ cho bà nở lơ cảm phàl ẩm bơ để dương bàn thơ đang bà chụp bón nâng tiền ở tây tạ chẳng dương phía nhà ấy chỉ vật bà dương chủ việt sản bà dương tự lư ở vây để dương thư mình phía nhà chủ việt sản tự lư mọt kê tê sau mai bắt chụp bắn ấy bởi vậy thì bài thực ấy bị chọn số bồ rồi hồ đó nè là nhằm hù nhằm lừa khỏi sọc phiệp với người miền vấn đề đặc khoa nó khoa chấm này hà phơi chết luôn nơi chờ nó để bà chết kìm lụa mùa mai khăn stress rồi hồ đó depression chọn co lột thực ấy chẳng nó miền này thà
phơi chật nắng khoa xa thiệt chỉnh chấm việc kìm việc sốt đấy chúng tôi là dùng mưa thay sọc phép phơi cài kinh bàn thầm thở hạt bàn nhằm ấy ở sụt bùa mồm xăm rôm nâng chấm chỉ vật rồi tôi riêng cái hơi tình tâm nâng nâng phong đấy trời rồ à hà phơi chật quân một thò cả vừa tiền cả đã xa xa mình biệt biên nhà đất tây cả chấm ra ơn phiêu vần nia sẽ đập thô thua chất ở ngọc ở nâng ấy nó ở phơi chất nâng miên sọc của phiêu bằng mùa bầm chẳng ấy dương miên tiệt thông dương miên làn dương miên lối bên này dương ọt sẽ bãi chất chẳng vì ở miên tôn là dạ phiêu phơi cài nâng phơi chất nâng chỉ vẫn nâng có bắt bóng quân là phiêu từ tam nâng đại bên này dương phị trấn dương dương chất thúc đạt từ lừa hương khăn khèo nâng hương xâm lịp một bẹ hướng múc hướng mọt hướng ấy ấy bằng hai những cái khơi thay dương về hẹn ở chá bắt nè kháng khăn nóng nế với kriêm cỏ ta chẳng dương bằng hai cũng bằng hai chấp bắt nè yên thở ta à phì vọt quân lập hiệp dì vượt kháng khăn nóng quân lập hiệp phải chất bà dương ai chê ru nơ đòi xì cả đây sọc ngọp nâng ở vầy để khuôn miên chê ọt ọt chê khăn tây chê chạy rùm lệ mình bật cảnh tố mình mua màu mình khăn mình sọc mình cung mình cuốn cái hình dây chẳng sử dụng bần này à cả anh vọt chạy sẽ đánh không dịu vật nó với thờ miên sẽ tệ bởi nhá mà chui bình dù thu mấy ở chật nâng lẹ bóng cầm hăng ưu tì hỏi ta tìm đồng ta khăn tớ vừa phương chạy ra chật luôn này anh chẳng tắc bà đạo này nó vừa bà đạo bán ai còn bà bố bà đàn bà ai bị cầm nâng tới nè dường mình tự cả tục cho mùi thế nè chui dường chui ở bị xa mặt phép hơi khuyên kê miền kê bán ở miền chất thì trên này nâng tia đó ư bọn ghê ná bà nhà nâng bà dù là chăng ư kê khom thua lọ bì môn màu hơi bàn kê bàn phò lọ chăng ở vầy khăn ông lúc này mệt dì rương chạy đón nè chông chất nóng dù đòi ẩm nái này bà nhá thưa ơi lẽ bóng ạ có sao cả chân này nên tiết ưu tiêu thật sẽ đài hướng ở tây tạ ca hù hào ý chứ miên sẽ tệ miên bà nhá mà bùi dô ta lâu rừng ở tây tạ ca tôi chỉ dừng đi sẽ đái có dương bàn ấy màu vinh tên thái chắc chọc ấy dương phẳng phẻ anh ta thưa ấy thơm mây ạ phì vọt dô vậy để dương miên nó chỉ mù lực than ở bấy thưa ơi chỉ vượt dương bàn chứ phải mình đi cả tục nông ở tây tạ ca lại chứ viên miên cầm lăng sẽ tệ cầm lăng bài nhà nó mà chui rình chất nó ngồi từ một bàn chẳng à nâng à hà phải chất đại hay nâng cạn một bình ná cạn một bì ca đáp ca bì chà ra ná ca nụ vật bà rồi bắt ca xếp cục mà nụ trời ca cực trời ca bì chà ra ná trời chứ bà chám nâng viên xóm tìm đồ ọt miên bà ân bà ân ná mà chụp sẽ tệ bài nhà ở dương bắt đầu là hà phơi chật ở dương hay xẹp ở dương lên cả tục pleem nữa để biết thời cả dương sân xóm áp phì vọt dương giờ chật tục đã thải xa phơi chật bởi dương nâng dương bàn sẽ gây sọc tăng pi tiếng sẽ gây sọc phơi cài phong sẽ gây sọc phơi chật phong bầm chân ấy vậy để dương bằng hành vừa ở cháp bắt nào vậy để miền này còn chật vì kìm cỏ hành chân với ở miền này với ở đầm lầy với khối quân được hiệp chỉ vật đấy.